Kay gilaay man lagi taron nga adlaw ug gitawagan ta ni Yorsisa nga pakuyogon sa iyang lakaw. Nag-ilista og muuban ta sa iya kay naa daw siya ipanghatag sa mga bata sa Sitio Mamparasan Elementary School. So ato lang po siya sa bayan kay magpa-escort daw siya. Kauban ang taga-station sa Bislig. Dihang tunguran no, naka-prepare na tano kay para mo biyahe na. Kay medyo layo-layo para ba tong Mamparasan. So, medyo na late mi gamay kay ang patrol na mo is naplatan. Mao nang naiwit mi gamay pero nakaabot ra gihapon mi, nakaapas ra gihapon mi sa maong lugar. So dihang dapitan no, nagbiyahe na mi paingon sa Sitio Mamparasan kay medyo layo-layo gyud sab no. Medyo sudlonon gyud siya, bukid gyud siya. Mao nang maoy napilian ni Yorsisa para hatagan sa mga school supplies kay ang mga bata dito medyo lisod gyud sab noon ang pamilya. So dihang tungura nakaabot nami sa Mamparasan ug atong giduol diri si Yorsisa no. Kay atong pangutan-on nganong iya tagibiyaan. Sabot magdungan ra pero nagdali gyud siya gyud pod kay ang mga bata diri is murag sayo ra mahuman ilang klase. So mao to giapas niya no. At Part. Namiya man ka. Okay, nagkuhan ramang taman diri daw. Lagi kay kung mga bata siguro ko ano. Unya ni sulod na ta sa school kay start na og hatag si Yorsisa og magprogram pa kadali. Mao to nga ni sulod na ta no kay para maka-witness ta ug makatabang putas paghatag kay naghatag man kuno ta diri sa mga bata no. Halipay. So kanina halipay is giko ano ni siya, it's sponsor Part. ni Yorsisa. Kaya mo Yorsisa? Kanta, taga-afford ka. Bukad pud taong ilong sa akong amigo kay ikaw daw kantahan og gwapo. Di ba? Ganahan pug ka. O giplastar na ang mga hatagon na ay ice cream. Ingani kabuotan si Yorsisa sa mga bata. Grabe gud siya ka maluluyon ug mahigugmaon sa mga bata ug diri nagsugod na ta og hatag. Naghatag ta og mga school supplies para sa mga bata, sponsored by Yorsisa, ang pinakasikat nga vlogger sa Bislig City. O pila ra man gud ka minuto ang nilabay, nangaon na pud mi kay human naman ang mga bata, kami na pud kay gutom naman. Og dire picture sab ko sa palibot no kay gwapo kayo, presko kayong hangin.